Pilan namong aldo pasibay na namang damdaman ng estado na ning bangsa, king State of the Nation address o sona ng President Ferdinand Marcos Jr. Din kaya katamong kabalen, makaabang na lamo naman at mamag-asang makaramdam solusyon karami aliwang issue o problema keti. Po yung mga pagkain natin, bumaba yung presyo, bigas, yung mga pangunahing bilihin. Sana po ibaba nila, lalo na parating na po yung Pasko. Tsaka yung gas, sana BBM, pakibaba po, tulungan niyo po yung mga Pilipino na maging maayos ang kanilang kabuhayan. Yung Pogo, di ba po, maraming problema ngayon, maraming nawawalang bata. Sana po masolusyonan po yun, yung mga nawawalang mga tao, mga dalaga, mga kabataan, maraming nawawala. Sana po masolusyonan po yung Pogo Hub. Ngayon yung corruption. Big yan, di ba? Big issue yan. Pag nilawan nito, okay na. Approve niya ang tao. Una-una sa problema sa West Philippines, mga corruption sa atin, sa drugs, ganyan. Tsaka yung sa ekonomiya. Yun ang dapat unang-unang pansinin ng Pangulo natin. Mumuna po ka rin siyempre po itang droga kasi po ngayon kera kalan po king anak ngayon ma-addict po kasi po kakulangan po king sapat na kain na ning pengari. Buri ko pong masolusyonan niya ita para naman po retang anak matuloy ya po kasi po sabi dapin po. Reng anak apin yung pag-asa ng bayan. Buri ko po makaila ring anak maturula po at makayari la pong masalese. Pamagaran. Isa lang po yung yung pakiusap ko sa kanya na gawan nila ng solusyon, yung pagtaas ng bilihin. Hindi lang naman sa bigas Lahat ng items natin tumataas, lalo na sa gasolina. Kung pwedeng gawan nila ng paraan. Ustong at syuna ing sona ega na ganang gagawin da rin kera kalan karang kaya katamo kabalen, may tutok nang. Makatutok langan at makiramdam king sona. Nanuyapin wari ing sona at panayan dereng Pilipino. Metong yang constitutional obligation ng pang yearly tradisyon ng sona ang makabili king Article 7 Section 23 ng 1987 Constitution. Keti re-report ng Chief Executive ng Estado ng Bansa ang timuri ng agenda ng gobyerno king paratang banwa. Manibat 1979, magaganap niya iti balang kapat alunis ng Ulyo, base king 1973 ang meging 1987 Constitution. Niyang abak, magaganap ing respective sessions ng House of Representatives ang pong Senate. Kaya riniti, i-file deing metong a resolusyon na sasabing ready no ring adong chambers adamdaman ng sona na ng presidente. Karas ning panapon, darat lang yaking batas ang pambansaing presidente at sa salubungan derin Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines ang pong Sergeant at Arms da ng Houses of Congress. At tinamang welcoming committee amanan tabe king Pangulo papunta king session hall. Kalubna, i-announce na ng House Speaker ing kayang pamanyatang. Kaya rin impa magkantaking national anthem ang pong invocation, manikneking rostrum ing presidente tsaka na i-deliver ing kayang sona. Kaya parehong aldo, bubuklat de muna man king kongreso ing bayo ng sesyon. November 25, 1935, inyang meganap ing mumunang sona. Iti ingkang former President Manuel L. Quezon. Former President Rodrigo Duterte naman ay mekipeka makabang sona basiking oras inyang 2021. Niluti iting 2 hours and 46 minutes. Kabang former President Ferdinand Marcos Sr. ing mekipeka makabang sona basiking dakala salita inyang 1969. Nung nuka rin, miras lang 29,335 words. Samantala, apin din ring meging highlights na ning sona ng PBBM anyang 2023. Meging masanting kanuing kapanakitan daring Ortilano, may akatipid la ring manyali. Tutuki pasibayo rin kanong susulong ing kabulasan daring sablang memalen. Metong nakaring binida na ing multi-specialty hospital kin Pampanga. Sisiguraduan da naman kanong ating sapat at masanting akabiyayan kilub ang pong kilulan ng bangsa. Agpang muna man kang BBM inyang milabasang sona, may progreso na ing bangsa karas king peace ang pong development. Nga na pa, magbalaws pa yung pamanik doon ng bangsa at kanita, sound and improving ya kano yung estado na ning nasyon. Kabalen, sound and improving ya pamurin kaya yung estado na ning bangsa king kasalungsungan. Sabi-sabi tamong damdaman at pakibaluan king katlong sona na ng Pangulo king daratang alunis, July 22. Kayang pamakibalita king malilyari at malyari pa, kayan tabeye ing CLTV 36. Ayal benye ini king Facebook page ning CLTV 36 News. Website www.cltv36.tv. Ampong TV, king Signal Channel 115, ampo kaning kaya kaming 38 cable partners.
Ako, Inke Kain Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.